Zoo siab tshaj plaws hnub no kuv yuav coj peb mus saib ib lub qhov tsua. Nws nyuam qhuav tawm tshiab tshiab nyob rau xyoo no xwb, peb cov tib neeg nyuam qhuav nrhiav tau. Nws nyob rau lub peb teb chaws Viaj Nam no. Nws zoo nkauj tiag tiag li, lub qhov tsua no mas nws loj thiab tob heev na. Kuv yuav coj peb sawv daws mus saib na, ntawm no kuv tab tom tuaj txog ntawm lub ncauj qho no. Nej ntsia no mus nram hauv na. Lub qhov tsua mas loj tiag tiag, tob tiag tiag no rau nram hauv na. Nws muaj cov kaus zeb kaus tsua zoo nkauj tshaj. Mas kuv yuav coj peb sawv daws mus saib na, mas zaum no kuv yuav nqis no mus rau nram hauv lub qhov tsua lawm na. Mas mus rau nram hauv mas nws tsaus ntuj thiab nws tob heev mas peb yuav tau nqa li teeb xais no na, li lub teeb xais no peb thiaj mus tau. Hnub no tsis muaj leej twg tuaj thiab, kuv ib leeg xwb. Kuv kuj mus ntsis ntshai thiab, tiam sis ua tug tsis ntshai thiab, kuv yuav coj thaij rau pub rau peb sawv daws tau saib. Nyob ua kev lom zem sau huab sau cua no, lub qhov tsua no mas nws tob tiag tiag thiab. Qhov chaw nqis yog peb yuav mus no lawm rau nram hauv na, mus no rau nram, yuav mus li no li no nqis no rau nram hauv mas peb yuav nkag mus rau nram hauv lub qhov tsua loj li loj tob li tob no na. Mas mus li no li no rau hauv no mas txoj kev yog nws yuav nqis mus no lawm rau nram hauv na. Thov nej ib tsoom saib sawv daws nrog kuv saib na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv tuaj ncig txog ib lub qhov tsua, nws muaj tau cov kaus zeb tuaj nyob zoo nkauj tshaj plaws li. Leej twg muaj siab tiag los kuj tuaj nrog kuv saib na, nws zoo nkauj heev thiab nws muaj cov dej nrog nyob sab saud los rau hauv no. Hnub no kuv tuaj saib txog mas nws zoo nkauj tiag tiag, nws muaj cov kaus zeb kaus tsua uas nws tuaj zoo nkauj raws li qhov nej pom ntawm no na. Nws zoo nkauj tiag tiag li. Leej twg muaj siab saib, hu rau kuv mam coj nej tuaj saib na. Nws zoo nkauj tshaj plaws. Nws muaj cov lwg dej nrog sau cov kaus zeb poob los rau hauv av no, nws muaj tej tug tej tug xav zoo ib yam li tib neeg no na. Zoo nkauj tiag tiag li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog qhov chaw uas twb kawg lawm. Zoo nkauj tshaj na ib tsoom sawv daws na. No na, dej tab tom nrog nrog qhov no na. No yog cov dej nrog uas zoo nkauj tiag tiag. Leej twg xav pom xav paub los hu rau kuv coj nej tuaj saib na. Nws zoo nkauj tshaj li. Nws yog ib lub qhov tsua kuv nyuam qhuav tuaj pom thiab xwb. Nej ntsia ntawm no na, muaj tej lub roob uas dej ntws ntshiab zim li no zoo nkauj tshaj li na. No na, nws yeej zoo nkauj txaus heev lawm. Ntawm cov no mas nws ua tau zoo tiag tiag, zoo li tej niag pav liaj li ntag. Nws yeej zoo tshaj na ib tsoom suav Hmoob sawv daws na. Nej tuaj pom na, seb na, zoo nkauj tshaj li na. Kuv tab tom nyob rau hauv lub qhov tsua mas hais lus ntxheev ntxhias rau txhia qhov chaw xwb. Leej twg xav paub xav pom hu rau kuv na. Hlauv tej tug kaus zeb sau los mas nws zoo nkauj tiag tiag li no na. Leej twg puas xav pom xav paub na, hu rau kuv, kuv mam coj nej tuaj saib ua si nyob ua kev lom zem na. Nws zoo nkauj tiag tiag, nws dav heev li. Nyob rau hauv no muaj txhua tsav txhua yam li na. Nws zoo nkauj heev, tuaj teb cov kaug zeb kaug tsua zoo li no. Kuv tuaj kuv haj tseem taw teeb xais thiab xwb na. Saib na, tej no mas zoo nkauj tiag tiag li lauj. Ib tsoom saib sawv daws na, qhov no mas yog kuv yuav nce tawm rov qab los lawm na. Tob tiag tiag li na, lub qhov tsua no na. Nws muaj ntau tsav ntau yam li thiab na. Nws ho hlauv tau tej tus kaug zeb los cog rau hauv av no, nws nce no mus cog rau sab saud li thiab na. Nws zoo nkauj tiag tiag. Muaj tej qhov no haib tshaj. Qhia rau nej sawv daws paub na, nws tob heev thiab nws zoo nkauj heev li na no na. Muaj txhua tsav txhua yam zoo nkauj li na. No yog ib kem tsua kuv los dhau lawm, nws hlauv tau cov kaug zeb zoo li no na, nej ntsia tseeb tseeb na. Kuv tab tom tawm los lawm, hlauv tau tej tus kaug zeb mas loj tsis loj li na. Nws nyob rau hauv no lawm, loj tiag tiag. Lub qhov tsua no mas nws khoob vaj khoob vwg li, loj tshaj ob lub peb lub tsev li na. Nws yeej hlauv tau tib cov kaug zeb zoo nkauj ib yam li no. Tuaj nyob rau hauv no haj tseem muaj tej tus puav ya ya ntawd thiab. Nws mas haib tiag tiag na, leej twg puas xav pom muaj tej niag thooj no zoo nkauj tshaj li. Yog hais tias leej twg xav pom hu rau kuv, kuv mam coj nej tuaj saib na. Lub qhov tsua no mas nws yog ib lub qhov tsua tiaj tiaj thiab xwb, tiam sis nws zoo nkauj heev, muaj kaug zeb kaug tsua na, muaj tej twv pob zeb no zoo nkauj tshaj li na. Ib tsoom saib sawv daws, leej twg tsis muaj siab los tseg, muaj siab los kuj hu rau kuv, kuv coj nej tuaj ntsia tuaj saib na. Qhov no mas nws yeej ib qho zoo nkauj tshaj thiab loj tshaj plaws lub qhov tsua no na. Nws yeej muaj tau txhua txhua yam kaug zeb kaug tsua zoo nkauj tiag tiag. Thov ua tsaug ib tsoom saib sawv daws na, kuv nce nce los mus yuav tawm saum lub ncauj qho lawm. Phom tab kuv nqis tuaj mas kuv tsis thaij, tiam sis tsam no kuv tawm los kuv mam li thaij xwb na. Mas nws tob tiag thiab loj thiab zoo nkauj heev li thiab na. Muaj ib co tib neeg lawv txhoj pob tuaj tej kaug zeb kaug tsua zoo nkauj ib yam no lawv muab tsoo lov tag lawm. Tam sim no los nws yeej tseem tshuav cov uas zoo nkauj thiab na. Mam li qhia rau peb sawv daws tau tuaj saib no na. Nqis no mus lawm nram hauv mas nws tob heev li na. Kuv nce nce nram hauv los txog ntawm no mas nws muaj li ib theem ib theem siab zug siab zug na. Mas mus txog pem saum qhov kaj kaj ntawd mas yog nws yog lub ncauj qhov lawm na. Thov caw sawv daws tuaj nrog kuv saib lub qhov tsua uas zoo nkauj nyob ntawm no. Yeej lom zem tiag tiag. Hnub no tsis muaj leej twg, kuv tuaj ib leeg xwb. Ob, nej ntsia ntawm no na, tej tug kaug zeb twm zig, tej tug kaug zeb mas nws nyob ib leeg li no xwb, ob, ntsia mas ntxim hlub tiag tiag. Phab tim no los nws yeej tuaj tib cov kaug zeb loj loj siab siab pub saum u nqis los na. Tuaj ntau tiag tiag, sawv daws tau ntsia tau pom. Nws yeej zoo saib tshaj li na. Tus kaug zeb no mas nws yog tseem tseem zeb os, nws tsis yog tias lam hais li na, nws yeej tseem tseem zeb na. Tej tug no los ib yam, nej ntsia kom tseeb tseeb na, nws yeej yog pob zeb tiag tiag na. No mas mus no pem sau nce ib lub tsag siab siab lawm mas kuv yuav thaij tsis tau lawm na, mas thaij li no xwb. Yog hais tias leej twg muaj siab saib ces pab txhawb nqa kuv li tshooj YouTube na, es kuv mam li Coj nej sawv daws tuaj nrog kuv saib lub qhov tsua zoo nkauj no na.